muy lejos esta noche, la verdad es que tomaron muy en serio las precauciones, están muy lejos. Yo quisiera poder saludarlos y también los escucho muy bajitos. A ver, vamos a cantarle más fuerte. De este lado, Basuna VIP, también de este lado. Allá atrás, familias del número opuesto. Vamos a cantarle fuerte. Dice: y cuando de los dos amantes sufre más penas, el que se va. Ahí está.